Se acomodan con Vitinha, le mandó esta habilidad. Cachetes, mami, ¿por qué sacaste un 2 en matemática? ¿No te escucho? ¿Que por qué sacaste un 2 en matemática? ¿De verdad que no te escucho? ¿Por qué sacaste un 2 en matemática? Mami, no te escucho nada, ¿en serio? ¿Que por qué? Mami, no te... Siéntate y verás. A ver. ¿Por qué estaba el vecino ayer en tu cuarto? No se escucha nada, mi amor, acá. ¿Por qué estaba el vecino ayer en tu cuarto? En serio, no se escucha nada, ¿eh? ¿Que por qué estaba el vecino ayer De verdad, en tu mi amor, cuarto? que no escucho nada. Mejor vamos a comer, ¿dale? Mejor vamos a comer.